Shalom. Selamat Paskama di hamusa luhukna ruas nihuriata akan ahina holongan di bagasan guarni tuata Yesus Kristus. Namar pengudo hita muse sadarion makalatson haheon ni tuata Yesus Kristus yan hamatean marhuaso situtudo haheon nai lahu pamateon huaso ni hamatean asa mangulu akan namate. Ima tutu atok tapuji jala tapasang maibana namar muliai marede mahita siabukede nomor 10 ayat sada sa rudi ayat 3. Pesta Paskah Tuhan, Pesta Paskah haluan, sian hamateani, sian hamateani, Tuhan Yesus do paturu, hangoluan sonangan tu saluhut jomai saluho banu atoru dan tarbahenti opanu raja sibar ngolui raja sibar hamatean hamagoan nasopola habiara nungatalu isude Tuhan Yesus do namona Tuhan Yesus do pasuang las ni rohada mepe las ni rohada mepe nohangolo mahatana na porsea di ibana dan tagamon magobe. Marhite-hite gorni debata ama, dohot gorni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gorni to perbadian na tumapalangi dohot tanaon, amin. Nunga hehe Tuhani, nunga tutu hehe ibana, ariodo na jinadihon ni Jehovah, marulupolot jala marlas ni roha mahita disi, batu naung binolokon ni akapad debagas, ima gabi batu persuhi, pinamasa ni Jehovah dui, halongangat dui anggo di matata, haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ale Tuhan Yesus Tuhan nami, nama dok mauleate dohami tuho ala ditalon hodo dosa doot hamatean, marhite-hite hamamatemi, ala disordangi ho tanoman nami, asa marpakirimon na mangulu hami ala ni haheon mi, dakpo labe mabir hami mida hamatean, ay hodo ulo nami ruas mudo hami, di paucat todo hami siana holomot tuhatiuron, siana hamatean tuhanguluan, atong pergogoi mahami mamuji dohot mangoloi ho ari-ari, pasangapon ho di bagasan ha porsiaun na mangulu, pai masahat hami tulabungmu. Amin. Maredeita sa bukede nomor 15 ayat sada dohot ayat 3.
Tuhan kasih paromani, ai malua do ibana, harua siakan mana, nakaluha maleani, surulah Tanyo kamu mah patik ni debata di pesta Paskah na perjulus sadarion imana tersurat di panidangion hapor siaw ni HKPP bidu onom sonon ma lidok disi tahapor siai jala tahati dakodo debatado patupa haluaon ima haluaon siad dosa sian gonggoman ni sibolis do hamatean nang sian ragam ni huaso na maralo tuhatani debata sian asi do tolong ni rohani debata do di patupa haluaw ni marhite-hite pakokop na anak na nasasadai Tuhan Yesus Kristus namate dihau pinor silang na tua tuba no torudung ditanom jalan mulak mangolu diari patuluhon. Ia haluau ni hamuliau ni debata dota to ni jolma doi nunga malua na porsiai atik pegudang do pe parukiron siboluson na di portibion sai di palua asini rohani debata do na porsiai sian ragam ni mara di ngolu siganup ari di ngolu perdagion nang partot diope manang na marsasa halak manang marsasa punguan. Marhite poda ot taudol hoddo naso adong haluaon na asing sian haluaon na pinatupan ni Yesus Kristus jala Yesus Kristus sabingdo na puna halak na pinaluanay alani tatulak do poda na madok boy jolmai peluahod diri na sian konggoman ni dosa sibolis dot hamatean marhite sian nama nadikon hariburon ni portibion. Laus tatulak do, poda nama dok usahon ni zolmai sadiri do nama notuhon haluaon na, ido sahat na, atong rak mangido gogo mahita siat debata, lau mangulahon nau bartu patik nai. Ale Tuhan debata, say pargugui mahami, mangulahon nau bartu patik mi. Amin. Maret deita sa bukit di nomor 10, ayat 1 dohot ayat 2.
Saita puji debatata, aleha domani, aina hedo tuhata, siana mateani, dibasidung Yesus uaona sasuri, palupaon haluao, disaluhung ajomao. Anggo ukang dosaku, digarani Yesus, itu hapusnya aku, dinakinai, nunganus paniki, nungamito rimasi, dinamei ibana, rodia hangoluana. Tato poti madusat tanagudangi tuadupan ni debata martangi yang mahita. Ali ama nami jala debata nami na di Banua Gijang. Pargogo na suatu dosan pardengkan basa doho. Jala rodi saleleng nileleng na doasi ni roham. Say marpanguati maroham di hajahaton nami. Jala say unang ingot akka dosa nami. Unang alang asin ni roham, sayu urupi mahami ho adi Tuhan debata hatuan nami. Palua hami jala sesa dosa nami. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Laus tabigima baga-baga ni debata taringut tuha sesan ni dusatta. Para siroha jala pardengkan basa do jahuba. Labat tarimas jala para siroha gudang. Dang dibahe tuhita hubartu akka dusatta. Jala dang dibalosot tuhita hubartu akka jahatotta. Songon asini rohani ama-ama mida akka anakna. Asini rohani Jahoba di akka na makabiari ibana. Hasangapon madidebata na digijang. Amin. Mari kita sa Bukid ni Jahoba nomor 632
ayat 1 dohot ayat 2. Hatan di debata nagabe turpuk epistel di pesta Paskana Parjulus Sadarion tersurat di Yohanes bidu 20 ayat 1 ayat 10 tajaha namar sikat soring. Dungi dia di perjolo duk salpu ari Sabat lahu masih Maria Magdalena sogot di nahulomi dope tutanomani jadi di idama nong dihidat batui sian tanomani. Jadi borhat masih Petrus dohot sisianna sadanari, jadi sahat manasida tu tanomani. Jadi di pauduk madirina, di idama pea akka pangalilit, alai dang bongot ibana. Anggo seka panaputi ni uluna dang rap dohot akka pangaliliti, pulik do dibalud di ingananna. Aidang do pediatu sinasida hatanina tarsuratina maddok, ikon hehe ibana sian namate. Ido sahakna, mertua do akan atu mangiun hatani debata, jala nau peopsa, amin. Maredeta sabuked di nomor 16 ayat 1 dohot ayat 3. Marlas lo de mahita
Ta tidak ko maha porsiaw tay, songon na hinatidak ko nidong ata sa porsiaw di sa dok portibion, ra mahita madok. Au porsia di debata Jehova, ido ama pergugon na suatu dosan na tumopalangi do tano. Au porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jehova na sasadai, imana tinunguan ni si Maria, nagabe-gabe sator di porbadia adorak suabubuhan. Ido tuhata na tumaun na bernit di panghuman ni silatus, na mate terpajal liba na diha pinos silang, na tuwa-tuwa nuwa torundung ditanom, na mula mangulu di ari patuluhon, na manaik tu surgo, lahudul tu siamun ni debata Jehova, amanai pergogon na suatu dosani, di sima ibana pay mamulak sogut tu tanoon, manguhumi ala na mangulu dohot na mate, au porsia dito di porbadia, jaladong sada hurian na badia, huriha topani ala Kristen akka na badia, dohot dihasisan ni dosa, dohot dihatai na mandok, mula mangulu sogot dangi halat naung mate, dohot dihangoluan na sora suda. Amin. Tabigi majo tikting namasa ditongani huriata. Salam, salam paskama dihita saluhutna, jahau naima tikting di minggu ta sadarion, Minggu 4 April 2020 sada, pesta parjolo parningotan haheheon ni Tuhan Yesus. Na parjolo marturia 3.2 persembahan bulanan. Pada hari Minggu 11 April 2021 yang akan datang, dalam setiap kebaktian kita akan mengumpulkan persembahan bulanan untuk bulan April 2021. Mari kita memberikan yang terbaik guna pekerjaan dan pelayanan di gereja kita. 5. Pemberitahuan 5.1 Berita kelahiran. Pada hari Selasa 23 Maret 2021 yang lalu, Tuhan telah mengaruniakan seorang putra kepada keluarga Bapak Alfredo TP Pardede, Ibu Esther SR Boru Lumban Tobing yang beralamat di Jalan Kerkop nomor 82 Loi Gajah, Masuk Wek 8. Ibu dan anak dalam keadaan sehat, kiranya anak tersebut tumbuh sehat dan diberkati Tuhan. 5.2 Baptisan Kudus Manang Padidion Nabadia. Pada hari ini Minggu 4 April 2021, gereja kita akan memberikan pelayanan baptisan kudus Manang Padidion Nabadia dalam ibadah kita pada siang ini, yaitu pukul 10.30 kepada 2 orang anak. 5.3 Pemberkatan nikah. Warta yang kedua. Pertama, atas kasih karunia Tuhan Yesus Kristus akan menerima pemberkatan nikah Saudara Gideon Edward Lubis, putra dari Bapak Tuani Haris Lubis, Ibu Rismauli Boru Pakpahan yang beralamat di Bantar Gedang RT 03 RW 7 Ngamprah Kabupaten Bandung Barat, Masuk Wek 6, anggota jemaat HKBP Jalan Lurah Resort Cimahi, dengan Saudari Ernita Boru Gultom, putri dari Bapak Lakmer Gultom, Ibu Tiorli Boru Sinaga yang beralamat di Tujuan Laut Sukean Onan Runggu Samosir, anggota gereja HKBP Lumban Lintong Resort Onan Runggu. Rencana pemberkatan nikah akan dilaksanakan pada hari Sabtu 10 April 2021 pukul 10 WIB bertempat di HKBP Jalan Lurah Resort Cimahi. Yang kedua, Saudara Roni Tambunan, putra dari Bapak Justin Tambunan almarhum, Ibu Repina Boru Lumban Pea yang beralamat di Jalan Kebon Kelapa nomor 63 Cimahi Wek 3, anggota jemaat HKBP Jalan Lurah Resort Cimahi, dengan Saudari Uli Marumbuk Boru Pandiangan, putri dari Bapak Turman Pandiangan, Ibu Ratnawati Boru Purba yang beralamat di Jalan Pakat Dolok Sanggul Desa Purba Baringin, Pakat Humbang Hasundutan, anggota jemaat GKPI Purba Baringin Resort Pakat. Adapun rencana pemberkatan nikah akan dilaksanakan pada hari Sabtu 10 April 2021 masuk pukul 10 WIB bertempat di gereja HKBP
Jalan Sisinga, Mangaraja, Resort Cimahi. 5.4 Kebaktian Paskah pertama dan kedua. Yang pertama, Buha Buhaijuk. Pada hari ini Minggu 4 April 2021 gereja kita telah mengadakan ibadah Buha Buhaijuk pada pukul 5 pagi tadi. Yang kedua, Paskah pertama. Pada hari ini Minggu 4 April 2021 adalah Paskah pertama. Gereja kita melaksanakan ibadah dengan 3 kali kebaktian, yaitu pada pukul 7.30 pagi dan siang pukul 10.30 serta sore pada pukul 16.30. Gereja kita akan mengumpulkan persembahan namar boho untuk keperluan kategorial Paropuan HKBP. Paskah kedua. Pada hari Senin 5 April 2021 gereja kita akan melaksanakan ibadah Paskah yang kedua masuk pukul 19 manang pukul 7 bodarina. Gereja kita akan mengumpulkan persembahan namar boho untuk keperluan diakoni sosial Caritas Emergensi HKBP. Semua kegiatan ibadah di atas dilaksanakan secara tatap muka dengan hadir di gereja dan akan disiarkan melalui live streaming YouTube channel dan Facebook, kecuali ibadah Buha Buhaijuk dan Paskah yang kedua. Nama ngihut 5.5 Paskah NHKBP. Dalam rangka perayaan Paskah, NHKBP akan membagikan telur Paskah pada Minggu 4 April, yaitu pada hari ini. Setelah selesai ibadah baik pagi tadi sudah, dan setelah kita nanti selesai ibadah siang, kita juga akan beroleh berkat dari Naposo dan juga nanti sore. Yang berikutnya jadwal ibadah minggu. Jadwal ibadah minggu untuk tanggal 11 April pada pukul 7.30 yang mengikuti adalah WEK 2, WEK 3 dan WEK 5, dan pada pukul 10.30 adalah WEK 4, WEK 6 dan WEK 9, serta pukul 16.30 adalah WEK 1, WEK 7 dan WEK 8. Yang berikut 5.7 kotak aksi 1000 untuk dana pensiun. Uang yang terkumpul dari kotak aksi 1000 untuk dana pensiun pada hari Minggu tanggal 28 Maret 2021 yang lalu terkumpul sebesar Rp1.133.000. Songonima titing namasa dohot nanaing sipamasaon di tonga-tonga ni huriata di mingguta sadarion Tuhan ma nama masu-masuhita saluhutna. Tapasa mah pelihat tanah perjulo umay tamaredes sa bukid desa ni Jehovah nomor 624 mamuka sada dohot na mangyud.
Amen di bata na sumurung sian saluhud naroha imana mangaramoti ate-ate doho pikiranmu di bagasan Yesus Kristus Tuhanta. Amin. Salam. Selamat Paskah madihita saluda. So nasutabu nakaning idewa iulak ko Diyos haliade o 620 pati bajo abang permusik nami tabuka majo o 620. Haleluya, haleluya, nungahe Tuhatai. Haleluya, haleluya, puji gornai. Yesus sigom gom tanon, Tuhan ni sandok portibion. Haleluya, haleluya, nungahe Tuhatai. Haleluya, haleluya, puji gonai. Taburo? Kurang? Salinai? Sehali dua hali? Tak salinai bate. Mulai hati mari Tuhan tamanginang hatani debata nagabe barita nauli di Paskahta di bagasan tikyon namar ningot hita di ari haheheon di Tuhan Yesus paluahon doho pamonako kita sian hamatian doho dosa hasalata gabe ias hita diburi sian nasa dusata nienet masian evangelium di si Markus bidusa plonom mamuka may sian ayat sia sahat may tu ayat 10 walu amanginang molo adong ditampilat taon hatani debata tajahama marsika soring mahita alay anggo Jesus nang mulak mangulu sogot di ari parjolo dung ari sabbati di pataridahod do dirida jumolo tu si Maria Magdalena sianido di pabali na jolo pitu si bolis. Alay dang porsea na sida nang mangulu jalanang diida si Maria ibana. Jadi dohot manasida ro mamarita hosa tu akadongan nai alay nang nasida dang dihaporsiai. Jadi ninda mamadok nasida lao mahamutu liat portibion jami tahok kamu ma barita na ulii tunasa na tinopa. Jala oma tada akan na mangihut tuna porsea pabalion nasida do akasibolis marhite-hite guarhu dohot makatahon hata nai baru. Bahasa Indonesia firman Tuhan begini. Setelah Yesus bangkit pagi-pagi pada hari pertama minggu itu, ia mula-mula menampakkan dirinya kepada Maria Magdalena. Daripadanya Yesus pernah mengusir 7 setan.
Lalu perempuan itu pergi memberitahukannya kepada mereka yang selalu mengiring Yesus dan yang pada waktu itu sedang berkabung dan menangis. Tetapi ketika mereka mendengar bahwa Yesus hidup dan telah dilihat olehnya, mereka tidak percaya. Sesudah itu ia menampakkan diri dalam rupa yang lain kepada 2 orang dari mereka ketika keduanya dalam perjalanan ke luar kota. Lalu kembalilah mereka dan memberitahukannya kepada teman-teman yang lain, tetapi kepada mereka pun teman-teman itu tidak percaya. Akhirnya ia menampakkan diri kepada ke-11 orang itu ketika mereka sedang makan, dan ia mencela ketidakpercayaan dan kedegilan hati mereka, oleh karena mereka tidak percaya kepada orang-orang yang telah terlihat dia sesudah kebangkitannya. Lalu ia berkata kepada mereka, "Pergilah ke seluruh dunia, beritakanlah Injil kepada segala makhluk. Siapa yang percaya dan dibaptis akan diselamatkan, tetapi siapa yang tidak percaya akan dihukum. Tanda-tanda ini akan menyertai orang-orang yang percaya. Mereka akan mengusir setan-setan demi namaku. Mereka akan berbicara dalam bahasa-bahasa yang baru bagi mereka. Mereka akan memegang ular, dan sekalipun mereka minum racun maut, mereka tidak akan mendapat celaka. Mereka akan meletakkan tangannya atas orang sakit dan orang itu akan sembuh." Demikian firman Tuhan. Ima habarita nauni di bagasan tekion. Amang inang, Bapak Ibu saudara-saudara yang terkasih dalam Tuhan Yesus Kristus. Kontroversial do sahatu sadarion dia kana soporsea taringo tu hamamate doho taringo tu haheheon di Tuhan Yesus. Au sipata mekkel do Mekel subing moluboy niyan mekel saguguguna doa. Molhutoton ma di YouTube. Yang disalibkan itu bukanlah Yesus. Tidak mungkin Tuhan mati, tapi yang disalibkan itu adalah muridnya yang disamarkan yang bernama Yudas. Inna. Habe si Yudas matematik kok do kan? Gitu. Tidak mungkin disalibkan. Inna nasida. Tapi ketika Yesus mau ditangkap, maka tiba-tiba pun Yesus terangkat naik ke surga indah. Bah, iba baritani halaki. Dungi adong musa nama dok di YouTube, apalagi ma akan mualaf du si patahun, na paling karas madok. Aong songon si Yahya Waloni ay si pata pe iba mamerengo nama tahe. Buaro na ngulu no suhu inaroha do. Idok konima na berbaron na tarahiron sude nasa jamita do par minggu ni halak Kristen omong kosong ni nanasida. Jala didok do musi adong ay marhasoho tado Jesus sina. Dakolasada inatana poligami 2 do inatana ini mana. Ay may maaka na masom. Alenang pesongoni sa sitong nadang nagabimuruk kiba laho mabege akabarita na palsu si sogodi. Kita tidak usah capek untuk mengancam dan mengecam mereka yang memperporandakan ketika mereka tidak percaya terhadap Yesus kita yang mati dan yang telah bangkit itu dengan perkataan fitnah dan membohong serta menyebarkan tipu kepada orang-orang yang tidak mengenal Yesus sehingga mereka mengharapkan semakin banyak orang yang tidak mengenal Yesus. Up to you. Nang pula lo jay berdebat aring atu si. Molo halak na pistar di do tumago do iba berdebat tu halak na oto daripada halak na bebal. Kadi do? Jala Amsal pe di do kodi. Orang yang bebal itu tidak akan memiliki hikmat dan kebijaksanaan sampai kapanpun. Alai godang do halak Kristen memang na meragukan hamba mate doho hahiyon Tuhan Yesus. Akan aulo murtati si sukuno doha porsion ne. Jama sonarion dang na halak na soringgas marminggu be na holo murtat.
halak naringgas merminggu pe olo do murtad. Olo do lau tuaka haporsiaw na asing. Diguda haporsiaw na hape niripu sa salilingon, haporsiaw na mangulu, ternyata holan logikana dibongkar gabe lari tu bagasan haporsiaw ni halak. Dakuboto hita. Ayaw mo lo husukun na kaya na kota na po subulong do parguru malua at tarmehama di sukun halak tu ho tarik tu Jesus mi ragam di pamasuk na sida alay dang namuruk dakwa jare na sida mangalo ale hudok kodok. Luruskan pemahaman mereka yang salah. Mereka tidak terima, terserah, tapi berdoalah Roh Kudus yang membuka hati pikiran mereka, karena kepercayaan kepada Yesus bukan soal logika, tetapi persoalan iman. Memang sipata olodot niya tusar pikiran. Dang porsea ala dang di ida mata. Hape molo di halak batak dang di ida mata ala di ida roha. Dada holan hita PHP. Dada holan akal jama si sonai ngope HP. Pribasahi berlaku tidak percaya karena tidak dilihat mata, tidak percaya karena tidak didengar, dan tidak percaya karena tidak melihat secara langsung. Ternyata Maria Magdalena molo di Lukas doho do tolu akaboru na asing termasuk akan namangi huton Yesus saleleng tolu tahun lebih. Narap doho Yesus mangan, narap doho Yesus mudum, narap doho Yesus mardalan manang hudia, nama BG taringok tu pakata ini Yesus ganu pari, nama ngida sudi pabahena ni Yesus yang luar biasa marhiti akan mujizatna. Ternyata ganggu doha porsion nasida di laku Tuhan Yesus dan diingat nasida pakatanya Tuhan Yesus. Mereka tidak mengingat apa yang diucapkan Yesus pada perjamuan malam terakhir sebelum Yesus ditangkap. Anak manusia harus diserahkan kepada penguasa. Anak manusia harus menderita. Anak manusia harus menghadapi kematian yang tragis. Tetapi pada hari yang ketiga, anak manusia itu akan dibangkitkan. Lupa nasida. Sukun-sukun, kenapa mereka lupa? Ala mereka memakai pikiran logika. Dan mungkin halak nang mate, halak na marujung ngolu, hehe sian hamatian. Lupa nasida, ternyata orang yang mati mereka sudah pernah menyaksikan secara langsung di mana Yesus diberikan kuasa untuk membangkitkan iserutahe Lazarus. Hola sahak baritan si Lazarus. Sian ibotona tu Yesus ale guru. Out na disiho dang mate. Ale alemi. Inna kan? Dang mate ale alemi. Tangis tu Yesus. Ale dak pitor lau ibana. Tu inganan manang tu kuburan ni si Lazarus. Alelaw do pe mana to luari liling na law mabaritaw barita na uli. Madi do Jesus tu iboto ni si Lazarus dang namati. Alay namudum dui. Sampai sisian na pedokon. Bah, hari do Jesus si. Nasi tu Jesus do nang mati, inna do kan. Nasi boto Jesus do nang mati, manang nasu dibagi Jesus do takas na kay pakaten ito ni si Lazarus bahwa si Lazarus yang mati. Ale holan saha Jesus dijolo udian ni si Lazarus. Hola sakka babahata do ni Jesus. Lazarus haluar ho. Haluar do sila Lazarus. Hehe sian hamatian. Idol nama bahin pikiran dia kasisian ditiki tidak percaya, tidak mungkin orang yang mati dibangkitkan. Tidak mungkin orang yang betul-betul
mati yang mereka lihat sudah melalui mata kepala sendiri. Jangankan para murid-murid, para prajurit pada saat itu pun ketika mereka melihat Yesus yang sudah gantung 3 jam lamanya, mulai dari jam 12 Yesus digantung sampai dengan pukul 3 siang Yesus mengembuskan napasnya terakhir. Murid-murid dan juga prajurit pun pada saat itu ketika mensahkan Yesus mati, ditombak domuse butuhan Yesus kan. Prajurit itu menombak lambung Yesus sampai keluar air yang sangat sedikit dari lambungnya, menandakan Yesus itu sudah mati. Lupa nasida, lupa akasisiani, bahwasanya Mesias Yesus yang mereka kenal itu bukan manusia biasa, tetapi adalah Allah Firman yang menjadi manusia. Firman Allah dan Roh di dalam satu kesatuan. Firman yang menjadi manusia, yang menderita, yang mati, yang disalibkan kemanusiaannya, tetapi keilahiannya tidak bisa mati karena dia adalah Allah yang sesungguhnya. Maka di bagasan turpukon au taida di Markuson atar sarupa dot berita naon di Yohanes bidu 20. Ahamadidok di turpukton di dokodo. Narodo Maria Magdalena di minggu parjolo hari Sabat di buha-buha ijuk. Nah itu makanarong tradisi ni hita HKBP doho aka gereja nasarobang doho HKBP ima molo Paskah Pitor parjolo do hita lao tu bagas joro jam 5 pukul manogoti laho pertangyangan buha-buha ijuk. Artinya laho mames tahun ari hayon bahwasanya pada subuh-subuh Maria Magdalena dan juga para murid-murid pada saat itu ketika mereka hendak memberikan rempah-rempah kepada mayat Yesus. Itu tradisi halak Yahudi. Satu sadarion tradisi di hutan halak Yahudi dui. Lau tu udian ni akan nong mati. Jala ditiru halak batak doi satu sadarion. Ido makana dang tersonggot hita mololau hita tubuh na pasogi dang parjolo akan dian barhutai lau tu bagas coro alai jam 4 pagi lau do nasida tu udian ni akasi solhona na marujung ngolu di sido nasida martangiang hupagalako lilin. Aong mana tu matangis. Nah gitu. Pasokon hewan cerita tiki di Bali apala di samping di gereja ima kuburan. Jimo larong nama te ditaruhon namo dingi tu samping gereja pitor dohon ni hala amang padita ngarote tanggamu na baru ina tuau. Alana te tanggaku memang kuburan do. Dang itu. Tungi binereng mati kining mabuka gereja iba tong 5 jalan yang mamalu giring-giring iba tong 5 ay masa do di si giring-giring. Dang itu. Masa do di si jala padita na do mamalu giring-giring di si. Ala memang darong halak na asing na buhi. HP di pitor binege ma harong herana menjerit. Anggo parjulu-julu ibati kecalo padita tong di si. Hitir-hitir do pak di betong. Ai si do nang tuan dami. Ai na mati na menjerit do musen nang na roha do. HP binere ma ditilik ma HP akahalak do natangis di udian ala baru mate si solhoda. Dungi lau ma hola satu udian lau ma nasida tu gereja marbuha-buha hijuk mangalang lapet dang diingok penasida natangis ala tabu ni mangalang lapeton. Kan itu? Dang diingok nasida betangis tong ala tabu mangalang lapeton. Nakan ina dung malak lapet tabu kurang arong dopein. Isakui do mas dua do tu. Imana masa tradisi doi. Kan? Maria Magdalena pesongonino di pasar ibana do akan adingkan tu pakai di Tuhan Yesus. Ala songgok marohani Maria Magdalena di hati ai nang terbuka pintu di udian di Tuhan Yesus. Batu na buluni. Jadi bolo di halak Yahudi atar sarupa do di halak Samosir. Dang ditanam halak namate
alai dipeyakot do di sada gua. Makanya kuburan Yesus itu digambarkan sebagai sebuah gua. Itu benar. Ya, itu benar. Dan hanya ditutup dengan sebuah batu untuk menandakan bahwa itu adalah kuburan. Ya. Mol halak samosir kasoni do. Mol hami halak samosir gudang kami mol latu bona pasogit nami dang ditanom hami ditanom alai ditabak do. Mol halak dolo sanggul isi pardu sanggul ison. Aduh, pardu sanggul inang aong be molo neng ziarah bodo masuk ibu ke kuburan ni. Ibu ko teh gobok di kuburan ni bapa, ubun nyon indah. Ido dong saya metong si ibu ka duk pitui. Toe horas bapa ngarawau indah. Ido pardu sanggul. Ido teh henang, ido pardu sanggul. Horas bapa hendak ngarobiau indah. Partuba parbaligi adong do besok di. Makana heawau bingung ngau laho mangalek lao madabuho tanok tu na mate. Ay beda 2 minggu inatay do mate. Parjolo inatay. Ipa masuk tu liang nasama. Dung ia matay itoro do piao. Pas masa cara hulia. Neng madabu tano ma ali. 2 batang ison ne beru. Soto salah mangale parota heopung naraku. Ka husukum matu guru huria. Guru. Dia do na mate naken. Ibereng. Dak kuoto. Sarupa na beru pe indak. Husukum maka keluarga. Dia do na mate. Odo amang sebelah siawun. Sina sabila berangon. Inang oma 2 minggu na leo dope mate. Berarti pas do? Pas. Sotong salamat debo dah. Holam salamat debo dir inatay na yon nang sa bagasan. Nga 2 halaman di debutan pa diday, ina kan? Dang ya odo ama takodo ina kan. Bah hidu ape di sima huboto ternyata di balige pe boy dibuka pituni namade. Ya, boy terida batang na. Dang hidu boy terida batang na. Di halak jauh di pesongoni. Mereka ketika mereka hendak melakukan ziarah kubur, mereka bisa leluasa membukanya. Tapi horas sehali do ditiki hari Paskah. Makana holan sahak Maria Magdalena mabuan akan angur lahop di pasahak tu bakini Tuhan Yesus. Songgok marohana. Ala batu di Tuhan Yesus si, batu di udian di Tuhan Yesus si, nunga terguling be. Yohanes bidi 20 didodong ditiki Roma suruh-suruan di Yesus. Las di sido Tuhan Yesus jong. Sampai tangis do si Maria Magdalena didokdo Tuhan Yesus tujolun di Tuhan Yesus. Ay diri pun nasida Tuhan Yesus ima na sahalak na jongjong di jolonai ima halak pajaga tanau mani sampai didok si Maria Tuhan hodo nama buat bakken itu aki di dia di baikko asa haru hupaulak bakkena dang di bodo nasida na jongjongi ima Tuhan Yesus Kristus. Jala di Injil manang di Evangelium ni si Lukas dia lebih lengkap menggambarkan tentang sejarah bagaimana kematian sampai dengan kebangkitan Yesus secara detail. Ima Lukas. Nah jongjong madua sisian didok masih Maria. Boru-boru marhua do horotuson. Ise do naniluanmu. Nama ngulus yan nama teido. Dang disobe ibana ale nunga hehe ibana songa nandidok nai baru pe porsia si Maria Magdalena. Napa dua hon dia mau kamanginang. Ternyata murid-murid juga tidak percaya bahwasanya Yesus itu sudah bangkit. Ido makanan di bagasan turpuktan di dokot do bahwasanya murid-murid itu tidak percaya selama mereka tidak melihat bahwasanya Yesus itu telah betul-betul bangkit di ayat ke-13. Di Lukas di dokdo di Lukas bidu 24 ayat 1 ayat 12. Bohong. Indah. Tidak mungkin Yesus itu bangkit. Nau para si Thomas no di Yohanes bidu 20 ya
di ayat 24, satu ayat 25. Dang porseau saliling daku jama tangan nanahon labangi. Saliling daku tuluk ko jari-jariku tu si ubeyan ni Tuhan Yesus si dang porseau inaimara. Ido bakana dung roh Tuhan Yesus dame ma dihamu dungi di Yesus ma di Yohanes bidu 20 ayat 27 Thomas ia ulur homma tangame ulur homma jari jami jama ma omma tangaku nahona labangi nahona labang dang dison alai di pergelangan tangan do jamahamu pergelangan tangan ni adong 2 tulang di si di tonga-tonga nai ma labang ni Tuhan Yesus 10 inci ma gajang ni labangi ya ida ma omma tangaku omma si ibu aku nahona tulangi dungi pe si Thomas persea na manginang nang pesongoni di boto Yesus do naganggu haporsian nasida di boto Yesus do ia sisian di Tuhan Yesus si pasti mereka akan ganggu kepercayaan mereka, pasti kepercayaan mereka akan rontok sedemikian rupa. Tari dadwe ditik Yesus na tersilang. Ngas tibu di do Tuhan Yesus do kasisian nai. Imanmu akan tergoncang oleh karena penderitaan yang akan kualami. Maka nasi Simon Petrus di suada hodo Yesus sampai tulu hali ala dia tergoncang haporsiana HP ido nama dok Tuhan Yesus guru manang tudi HP ho tusi doa ulau HP holan ditakut Tuhan Yesus dialah orang yang 3 kali menyangkal adalah gurunya ibu to Yesus deh alai omma keunikan keistimewaan itu hatai aha sahat tu namate ibana semua diampuni. Dakola kita, dakolan akasisian na soporsiai, dakolan halak nama dok pasilakon. Dakolan tua kasaluhut jolma naro tua kasordadu na laho palewahon ibana pe didok do tu debata alea mang marpamuati maroham midana sida. Aidang diboto nasida ahanad binahen ni nasida. Yesus memaafkan dan mengampuni. Omma keunikan, omma keistimewaan Tuhan Yesus. Ido makana satu sadarion. Yesus menginginkan kita mengampuni orang yang bersalah dan minta ampun kepada orang yang kita sakiti. Amin. Ido ajaran Tuhan Yesus. Namang inang dido halak satu sadarion. Isi do saksi ni hahiyo ni Tuhan Yesus ina halak satu sadarion. Ale sa sitong dadang tersalatai. Dusta pertama pada zaman kebangkitan Yesus adalah Mahkamah Agung do, Mahkamah Agama. Di Matius bidu 20 lalu ayat 12 satu ayat 15. Mereka mengingat Yesus pernah berkata, "Kau merobohkan bait suci 3 hari akan kubangun kembali bait suci yang roboh itu." Lalu Yesus menerangkan, ketika aku akan diserahkan kepada tangan penguasa, aku mati maka hari ketiga aku akan bangkit dari kematian. Mabiar Mahkamah Agama. Dipanggil nasida matusi Pontius Pilatus. Asa dileo masordadu lau menjaga ketat kuburan ini. Baik kok kamu nggak mati. Tetapi sordadu prajurit tetap menjaga ketat. Didok si Pilatus do sotong terpuruk pamu. Indah. Tetapi mereka tidak kuasa menahan kebangkitan Yesus. Tapi ketika sampai kepada telinga mereka bahwa Yesus itu adalah betul-betul bangkit, buktinya kuburan itu kosong. Tidak ada ditemukan sampai sekarang. Mayat Tuhan Yesus yang real itu adalah mayat yang tidak bangkit, tidak ada. Itu makanya nakai pagi hudok do di buah-buah ijuk. Yesus tidak pernah digelar atau diberikan gelar almarhum. Karena dia sudah bangkit.
Itu makanya di ayat 2 batis bidu 2 lalu ayat 12 1 ayat 14 mereka mensogok prajurit yang menjaga itu dengan berkata molo adong nama nuku tuho dokoma ya bakeni Tuhan Yesus nanti nakoni sisi adoi. Mereka mencuri mayat Tuhan Yesus disogok. Jadi satu sadarion odonane binari tahoni halak Yahudi bahwa Yesus itu tidak bangkit, tapi mayatnya dicuri oleh para murid. Jala satu sadarion tersardo baritai. Makana dang pola tersonggok, tak usah kita terkejut amang inang. Ketika ada berita yang mengatakan Yesus itu tidak mati, Yesus itu tidak bangkit, Yesus itu adalah mayatnya dicuri, Yesus itu tidak betul-betul disalibkan, tetapi yang disalibkan itu adalah orang yang diambil. Tidak mungkin. Tetapi dari diri Yesus tidak mungkin bahwa itu terjadi di dalam kehidupan. Nah, amang inang paduahon di hamua kamaina nami nanya holongan di bagasan Tuhan Yesus. Siapakah saksi-saksinya? Aka parupuat do parjolo namang idai. Dungi akasisiani namang idai. Tetapi bukan cukup itu saksi-saksi kebangkitan Yesus. 1 Korintus pasal 15. Ya. Itu jelas dikatakan molo tabuka di ayat yang ke-6. Ada 500 orang saksi kebangkitan Yesus. 5 orang saksi para sahabat yang menyaksikan bahwa Yesus itu bangkit kembali dan naik ke surga. 500 orang suku-sukun. Masihkah terbantahkan yang bangkit itu adalah Yesus? Nunga sampai 500 halak lubi nama ngida kebangkitan Yesus. Contoh mah di hamu akamangina. Sudah hamu namar pungu di bagas joroon, marnida au namar jamita di bagas antikon di pasca parjolo di minggu siang. Molo adong halak nama dok, edang padita simar mata, padita purba do namar jami pagi siang. Dungi aha dono dang. Iber kami do. Mamang padita purba do pagi, mamang padita simar mata do siang inhamu kan? Karena apa? Karena kalian melihat, karena kita melihat saksi bahwa yang nyata itu adalah benar. Nah, sampai sekarang tidak terbantahkan bahwa Yesus itu betul-betul dia bangkit. Nah, amang inang, nah di haulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Dungi didok Yesus mak, dada holan tu akasisiana ale doho tu hita. Di hatani di bata di bagasan tikion. Lao mahamu tulia portibion inna. Baritahon ma barita nauli tunasani tinopa. Baritahon ma Jesus naung hehehi napamona kon hitas yang akadusa pagalahotan na susuman. Dia adalah sumber juru selamat satu-satunya. Tidak ada keselamatan yang lain di luar daripada Tuhan Yesus. Baritahon. Boleh di bagas terbukon dia saplonomi. Nasana porsia terdiri mak. Jala dapotan haluan. Alai nasa porsia hona uhum dosugut. Udang pula luja hita lau maburai nasida. Udang luja hita lau menaruh dendam tu nasida. Akana menfitnah taringot Tuhan Yesus. Biarkan. Tetapi ketika engkau diberikan kesempatan untuk meluruskan pemahaman mereka yang salah, luruson. Molodang porsia silahkan. Mereka akan kena uhum. Aledang i pangidua tatang yang tado Roh Kudus yang membuka hati dan pikiran mereka. Namang inang di bagasan tikon di paskah na parjolon. Mole ate madohono tatu di bata. Dia adalah sumber keselamatan kita satu-satunya. Dang mabiar behita di hamatian, nang pesasitong na proses menuju kematian itulah yang kita takutkan. Dang mabiar behita di bagasan nguluta sigano parion. Terlumobi di nawasa di bagasan tikon di kopit sapulsion. Rak martangya kita. Sesal puma kopit sapulsia. Nama buan aka harugian. Jalanunga mabuat aka hosani aka dongata. Na parjulus yak kita. Alay ingok mamang inang. Di marhiti-hiti hahim ni Tuhan Yesus. Tohoma songonan didok ni disilang ni akan nang matei.
Di bahasa Inggris, rest in peace, beristirahat dalam damai. Di bahasa Batak, di Sodoma Maradian. Nah gitu, di Sodoma Maradian. Nah artinya hama matei adalah istirahat yang sementara. Toho manidok di Yesus ditiki di bagaimana si Lazarus mate na terpudup dui dang nak matei. Halak na porsia pasti akan melihat kehidupan yang sesungguhnya bukan di dunia ini, tetapi kehidupan yang sesurga adalah di surga. Selamat Paskah madihita salut na manginang bari tahun Paskaon hahiyon Tuhan Yesus tu sudi nasan itu nopa bari tahun tua keluargamu, bari tahun tua kadogamu, bari tahun tua kasih solhomu, bari tahun tu dirim. Yesus adalah satu-satunya juru selamat kita yang hidup. Amin. Mulia tema ali Tuhan di bata amanami di bagasan anakmu Yesus Kristus si paluahabi. Di Paskah na parjoloon ali Tuhan di ramoti hongulu nami di pasu-pasuho hami. Mulia tema di bagasan mingguon di paikotho hami di hamonangan na pinaradim marhiti-hiti hahehiyan ni anak Tuhan nami Yesus Kristus na manaluhon hamatian dohot dosa nunga diburi hami sian dosa hasalaan nami dang mabiar be hami di hamatian ala nunga jumolo anakmu Yesus Kristus mengadupi hamatian jala di pahehe di are patuluhon. Tuhan mulia tema las ni rohanami majakon haluaw na siyako diusung hodong ulu namion duhot dosa namion dihaw pinarsilangi borat parir si taonon mi ali Tuhan dang buy hami mangulahoni ale moliate ma diusung hodo sa luhut na dosa dohot ngulu namion marhite na terpajal ho dihaw pinarsilang mi nunga ias behami ali amang sian dosa hasalan nami jala moliate ma dang olo behami ali Tuhan mangulahon hajahaton nami mangulahon dosa pangalahon nami na hurang tama alaya jari hami asa mubah hami gabe mangulu na baru di bagasan hasyang anon ali Tuhan de bata di bagasan tikiope Tuhan laos dibuat kami do dua anak ni Huriam neng majalo padidion na badia Tuhan guarnai nana hijau hame di jo na posomon anong na hujaha bahin jala surak maili Tuhan di buku hanguluan me ipur-ipur magudang ma danaki di joluan narion ramoti marhai pason dahu masyan akaparmaraan song-song ni natoras nasida na dua ramoti pargugui ro di sudia ka keluarga terlubobi sudi hami ruas ni Huriam asa margogo hami Tuhan mengadopi nama saon asa unang mabiar hami Tuhan mengadopi kopi sapulsion asa totong uduk hami di aka ajaran ni pamarenta nami asa totong mangulahon 3M di bagasan ngulu nami asa unang parsidohot hami Tuhan nahona jala tua kadungan nami na terinfeksi COVID-19 ali Tuhan di bata ramoti ma pargugui ma pamalum manasidali Tuhan asa totong nasi marhai pason marlasiroha di bagasan pesta Paskah na parjoloon las rohana ala naw di pamanoko nguluna soksoni pa Tuhan akan na terinfeksi COVID-19 di pamonakodo marhiti-hiti hahihiyomu di bagasan tikyon malum nasida di akarina mangihut jalabuy rap marsaor nasida di akka keluarga doho di akka dongan na humaliang ali Tuhan di bata di akka ruas ni Huriam na marsahit Tuhan ramoti ma pargugui ma akka ruas di Huriam akka naung matua
akan sudah gogo Tuhan pasu-pasu ma jala pargugui ma akar ruas di huriam namar ulang tahun dohot namar ulang tahun pardongan saripeon di bagasan minggon lehon gajang niumur lehon hahi pason dohot las diroha Tuhan mulia tema nuaeng dinalau mulak pehami anongan ramoti pargugui hami Tuhan padau hami siana kaparmarahan rodo dia karwas di huriam na merminggu rap dohot hami merhiti-hiti live streaming totong ma pasu-pasu nasida manang di dia penasida maringanan asimaroham om matang yang nami pasiko ma merhiti-hiti anakmu Tuhan nami Yesus Kristus si paluahame martangnya kami Tuhan. Amin. Tapuji matuhata amang inang huhut tapasahat ma peliat tanda khusus dia dupan di debata yang berharga di hadapan Tuhan maredehida. Lalu hamate Magono sorop kai Haleluya Alamona Tuhani Haleluya. Amang inang na dihaulungan di bagasan Tuhan Yesus Kristus nuaing masuk mahita tu ulaun padidion na badia nuaing
ta leho marohata tu debata mare dembahita sian buku de nomor 146 ayat 1 ayat 2. O Jesus nang pardini do poso saroma mangalihun pajaron Ibo anak orasna nasida betuson Anak pasakon aduh ragaku Martang yang mahita. Ali amanami na di Banua Gijang narodo hami tujulum mabuan akada danakon. Saya si maroham jalo manasida gabe anak komu. Pasu-pasu jala pargugui manasida mangyahi hanguluan sugut marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Nuaing pangido hami ma tunatoras na namabuan dada na terdiri bagasan tikyon jongyong mahamu di ngaramu nabe. Tangihok kamu mahata si paingot di bagasan tikyon. Atau kamu akadongan namabuan danak si didionon. Tangihok kamu mahata ni Tuhan Yesus. Lau mahamu tuliat portibion ninna madok aka sisianay. Podai hamu masalhut bangso. Didi hamu manasida tu bagasan guar ni debata ama. Dohot anak, dohot todi parbadia. Ajari hamu manasida mangaraduti saluhut na hutonahoni tu hamu. Jala ingot ma. Saya donganaw kudo hamu ganub rasi asi rasi roh hajal ni hasyanganon. Manang ise na porsia dohot ni didi dapotan hanguluan. Alay na soporsia hona uhum sogot. Tangi ho kamu ma dohot hata na tersurat di surat ni si Markus. Adong maakan na mabuan danak tu Tuhan Yesus. Asa di jama alay dipisang akasisian naima na mabuan ih. Jadi dung diida Tuhan Yesus si sogo marohana di doma. Luas samuma akadak danaki rotuau. Unang oray hamu nasida. Ay diaka sisongonido harajao ni debata. Natutudo nahudokot tu hamu. Manang isepe anggo songon danak ibana. Majalo harajao ni debata. Dang bongot ibana tu si. Dungi dihaul ma akadak danaki. Dia peho matangan natu nasida. Ma masu nasida. Nuaing hamu naturas ni danakon. Hati dako kamu majolo hapor siyatai. Atong alusihamu mahata nahusukunon. Di Panginoon hamu nuaeng,
Didion akadak danakon tu bagasan nina hina porsian muna alusna. Beha, naolo dohamu, mamudai anak kom munaon, asa diboto jala dihoton nasida hatani debata alusna. Naolo dohamu, marsuru nasida tu gereja, doho tu perguruan ni huria protestan, asa gabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus alusna. Atong tapasahat manasida tu debata, marhite-hite padidion na badia. Hudulma Roma sada keluarga tu juluk. Ale Jordan Nefta Arayosi Purba. Hudi di maho di bagasan guar di bata ama, dohot tu bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot tu bagasan guar ni to di parbadia. Amin. Sai diramoti Tuhan di bata maho di habongot mon tu bagasan harajaon na, rodi saliling ni leling na. Amin. Glenardi Marojahan Kurnia Silitonga, ya. Ale Glenadri Marojahan Kurnia Silitonga, udidi maho tu bagasan guar di bata ama, doho tu bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, doho tu bagasan guar itu di perbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan di mata maho di habongot mon tu bagasan harajaon na, rodi saliling ni liling na. Amin. Boleh atema di Tuhan ta, nunga sahat nasida di padidion na badia, atong martang yang mahita. Ale Tuhan di bata, aman nami marhite-hite, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, nunga hupasat hami akad danakon tuho, jala di jakon horo nasida gebe anak komu marhite-hite padidion na badiai, asa masuk tuhuria ni halak Kristen nasida di tanoon, jala gabe panian di hanguluan na saliling ni leling na. Asi maroham doho di akan natoras nida danakon. Sai pargogoy jala ajari mana sida manuguno guda danakon tuho. Asarap na sida taruli di akka artani harajaonmu. Amin. Nuaing tatutup maparmingguata edeta nomor 145 ayat sada huhud jongjong mahita saluhutna. Tu mana arta na umule na umarga siya
Ia haheheon ni Jesus yan namate, ido hataridaan pabua naung talu hamatian, alanii sotunggang guru hamdisi. Baritahon hamuma haluaw ni tusalhud jolma, doho tunasa natinopa. Halak na porsia, jala tardidi, dapotan haluaon, alay na so porsia, hona uhumdo. Nuaing tapasahat ma, peliat tatu debata, martang yang mahita. Ali debata amanami na di Banua Gijang, hodo harwan ni salhut sileon lehon na dinggan dohot nasa ulimasa na munitus. Hupasat hami ma siyan na liyon mitu hami, pelian na mituho. Say jalo may gabe uap na husus ni jolom. Pasu-pasu may jala ramoti, asa huparhasiyang hami pelianon. Pati bulhon harajaon mo, di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim, asalam hutadahami, godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam kirkir hami madok, mau liate tuho, marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nasa na leon bin kondiro di pamataku osadohot rogoki koni saluhut ataku hupasahat Ali Tuhan debanta amanami jala para siroha, moliate marohanami jala pujion nami ho, ala naung ditubuho ko hami padualihon sian gudang ni asini roham, tu pakirimon na mangulu marhite-hite haheheon ni Tuhan Jesus Kristus sian namate. Nung agabe si palua, jala si Pangulu anak mi di hami, jala ibana Tuhan nami, ibana ulu nami, si ihuton nami. Namana siroha do hami nuaing marningon haheon nai. Nung nga talo si bolis, talo hamatian, talo Banua Toru. Dang mabiar be hami mida hamatian dohot soropna. Ay nung nga monang Tuhan nami, ulu balang nagogwi. Ibana do manogihon hami siyan hamatian tu haheon sugot. Ala ni iubahin hupangido hami. Saya si maroham, patugo mahaporsyon nami, maniu barita na ulii. Asa unang ganggu haporsyan nami dinahubulu sami hamatiani. Sa sungguli maroh nami doho rohani dongan nami. Asarap hehe hami siyan parrohaw na buruki. Asa tarulah kami parangin ay baru. Say pasu-pasu mahuriam doho parbaritan na uli. Na mamaritahon haheon ni Tuhan nami. Asalam tersunggul akan na pedem roha. Jala hehe siyan dusa nabi. Say papos marohan nami makaporsyay. Nang mardame jala mardumu hami tuho ala ni pardengganan na pinatupa ni anakmu. Say pasabam jala pamalu marohanami. Top pamarohan na iyas doho todi na marsihohot di bagasan hami. Asa tarhajongjok ko kami nang pitor hami ala ni hatigoran na pinatupa ni Tuhan Jesus Kristus. Sa sungguli mapakirimon na mangulo di hami. Asa tarapuro hanami marningon akadungan nami nang jumulo niya lapmi. Jala asa tarapul rohanami manaon si taonon di hasyanganon. Saya puli maakan namatian, nadangol, napugos, naso marina, akan namabalu, dohon akan namalungun tu Banua Gijang.
Mar hiti-hiti hakiyaw ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen aliyama namin na di banwa gijang. Say pinarbadia magwar mo. Say rumah harajan mo. Say sat malomo ni roham di banwa tongon songona di banwa gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapare. Say sama dosa nami songon panesa nami. Di dosa ni dongan namardosa Tuhami. Unak kami togi huntu pangucunan. Palua mahami sian pangago. Dohon hagogon Dori hasapon Salele Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batamaho. Di sondakot Tuhan de batama buhina tuho. Jala asima rohana medaho. Di dopakon Tuhan de batama buhina tuho. Jala di pasaur honma damena tutodim. Amin. Amen, amen, Selamat Paskah manita saluna. Ya amang inang adong di parade akayana kota na posabulong songo snack di luaran asa marlasirohay tanong laho mga toni jala tonsong lupa hita laho parsidohot di bantuata tuda na pensiun ni HKBP gerakan Rp1.000 na pinatupa kota na di Julugarion. Mula teme tuhata oras. Basa mamak. Geser John.